June World Environment Day salno rwgwi cha salo Bishramganj Don Bosco rwngnokni bwkhaktwi Bishramganj o Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani mangthong kitingwi ari rijak thai sap sutra khlaijakha. Tei mangthong bwskango naithok khai swnamwi tisanani bagwi khumrokbo kailaikha rwng swrwngnairok. Tipra Motha TTAADC haphangni achukthaio achukmani yagulo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyano borom rwui bini mangthong swnamjakha Bishramganj amchaio. Amchaio swnamjak Bubagrani mangthong kitingwi khum bubar barwi mwchangwi tisanani naharmung bai Bishramganj Don Bosco rwngnokni rwng swrwngnairok World Environment Day salno palaiwi cha salo Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani mangthong kitingwi khum kailaikha. Rwngnokni bwkhaktwi abo hai tang bwtangno naharwi rwng swrwngnai, rwng phwrwngnai ni phasing kha kaham yapharwibo koklam narwkha Tipra Mothani khoroksa adong. Tei phainai salo kwnwi Don Bosco rwngnogono Bubagra Pradyut Kishore Debbarma phai naiphainani koknobo sakha. Tei laithangnai bisio 2019 bisio Bubagra Pradyut Kishore Debbarma Dewan Bazar Don Bosco rwngnogo phai thangmani koknobo khurchai koklam narwkha. Nani salo chwng World Environment Day wngwi celebrate khlaimani ba Don Bosco School Bishramganj ni wngwi chwng bohaino a salno rwksawi swngcharno omono twi teibo kaham khe sinani bagwi chwng omo hai yapri chikonsa sema basing thangwi tongo. Tini o chwng o Bishramganj ni chini Maharaja ni o thai kahamo chwng uansuk laikha, oro buphang kiching kisa kailai hinwi. Abo baino chini chwrairok phailaiwi tini o yapri kaham selaikha ta. Tei jotono koinani muchungo omo hai khlaino chini naithok o swngcharno chwng kaham khlaiwi kwchang khlai tongnani muchung tei buphang waphang kainani nango. Chwng tini Bishramganj, chini oro Rajghat, hai khe chini Bubagrani statue. O jagao chini TTAADC government phaimani pore chini oro jara somaj sebirok. Ei, chwng bono, ei, Bubagrani o boundary khaikha, Bubagrani statue o boundary khaikha. Tini tei kaisa big initiative nakha chini Don Bosco ni student rok. Borokno, first of all, ang borokno, I like to thanks all of them. Borok tini aswk big initiative. They are going to take the big initiative for the chini Bubagrani bagwi. Aswk khe hamjago borok. Chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya, bono oro Bishramganj o khub popular statue. Sara Tripura rajyoni, all over Tripura ni borok jotono sai mano. O jaga borok tini big initiative nakha, oro bwskango je nangmani borok joto khum kaikha tini. Flowers khum borok kaikha borok. Ei khum bar rwnani bagwi nai khum kaikha. Boni bagwi borokno paiphlaiya hambai. Bwskango chwng borokno kok rwjak chini oro Don Bosco duita school o no chini Bubagra phainai. Ei last 2019 o waisa phaikha Don Saint Xavier's, chini Don Bosco, ei, Dewan Bazar o. Oro mo khe Bishramganj ni, oro Bishramganj student si na? Bishramganj Don Bosco. Borokni oroni, borokni initiative tini o samung khaijak. Borokno belai khe hambai. Tai oro jara teachers, borokno bo ang hambai rwo, Don Bosco ni teachers rokno. Borokni lead, borokni lead khaimani, borok twi dulmungo bai tini omo samungo. Tai bishes khainai fathers rokno bo ang thanks rwna muchungo, karon borokni student rokno teibo kaham khe production khaithung future o chini o chwrairok, ei, dophani samung khainai, kebo IAS officer wngnai, kebo doctor, engineer wngnai, kebo barrister, kebo minister, kebo MLA wngwi nai oroni bisingo no. Boni bagwi nai borok teibo kaham khe pori thung, mo hai big initiative nanai hwnwi ang kok sawi se.